Ассаламу алейкум. ХӀинца цхьа кхо де хьалха хӀокху Соьлжера цхьацца вайн накъостий связи бевллера, гӀо оьшуш. Шайн иштта набахти чохь волуш волу цхьа стаг, Тверской областехь Торжок бохуш гӀалахь, иштта цхьа больницехь валар нисделла аьлла, шайга хаам беана аьлла, тӀаккха мелла а и меттиг мичахь ю ца шайна цкъа хилла а дац шаьш цигахь, цигахь вовзаш стаг вац шайна цхьа, иштта мичахь хӀун лело деза те, вовзаш стаг нислур варий те цигахь хьажа аьлла, иштта связи бевллера уьш. ТӀаккха боьхна бара, бакъдерг дийцича. Ас са ма гатде, вай цигахь шорта накъостий бу, сагатта оьшуш дац, Дала мукъалахь уьш хьовсур бу шуна аьлла. Церан данныйш хьа а яийтина, цига представитель главы Чеченской Республики в Тверской области ву-кх Тарамов Хьасан бохуш. Иштта цуьнга и данныйш дӀаеллера. ТӀаккха и данныйш дӀаелча, буквально цхьа ах сахьт даьлла, юха связи а ваьлла, цо элира, зам руководителя УФСИНа региона, цаьрца связи а дойла шаьш, цуьнга данныйш дӀаяйтина, хӀинца шайна жоп доуьйтур ду аьлла. ТӀаккха кхин а цхьа сахьт даьлла, шайн мичахь ву кара а вина, уже кхана и хьалур ву аьлла, кхана Ӏуьйранна 11 даьлча хьалур ву аьлла договориться а дина, уже гӀуллакх дийцина ду хьуна, тӀаккха хӀинца кхо де хьалха ду ас дийцина, ас дуьйцуш долу къамел. Иштта ду, кхана 4 даьлча, и стаг уже хьа а эцна, цунна лийчош ша долу бусалба динехь дан дезаш дерг, лело дезаш дерг дан а дина, кийча хир ду шаьш 4 даьлча, машен а лаьцна, цӀа вохуьйтур ву шаьш и. Нагахь санна, иштта кхузара цуьнца цӀа ваха лууш а, тӀаьхьаван йиш йолуш стаг велахь, цӀерачаьрга цхьаъ хьаваийта, шаьш цӀа вохуьйтур ву и цуьнца аьлла, юха Хьасан связи велира. ТӀаккха бакъдерг дийцича, хӀара нах шаьш цецбевлла бара иштта цу гӀуллакхах. Иштта Ахьмад бохуш, оцу дӀаваьлла волу стаге гергара стаг тӀаьхьа а вахана, тӀаьхьа а вахана, оцу наха вовшах а кхетта, цига Твере дӀа а вахана, оцу Торжок городе дӀа а вахана, оцу нахаца вовшах а кхетта, цара ша долу лело дезаш долу хӀума лела а дина, шаьш машен а лаьцна, шаьш цунах догӀу ахча дӀа а делла, цхьа и стаг, и дӀаваьлла волу стаг шайна вовзаш а воцушехь, шайна цигахь хаавелла а воцушехь, шадерг полностью шаьш дан а дина, машен а шаьш лаца а лаьцна, ахча а шаьш дӀа а делла, шадерг а дина, новкъа ваьккхина цара и. Бакъдерг дийцича, хӀара тӀаьхьаваханиг чӀогӀа цецваьлла вара цу гӀуллакхах. Ша хӀуъа дича а, мел чӀогӀа дуйнаш диъча а, и ахча дӀакхийдадарх хьа а ца ийци цара и. Оцун берашна а чоьхьа сагӀина царна дита и царна дӀало аьлла. Иштта хӀума дина-кх. ТӀаккха хӀинца цхьа сахьт хьалха со цига тезета а вахара хӀокху Соьлже. И нах а ган а гира суна. Цара оцу Тверера Хьасанига, представитель главы волу Хьасанига, цигахь оцу нехан хьалхаваьлла волу Абдуллига, церан накъосташка, массеран цӀераш хаьа а ца хаьа, бакъдерг дийцича. Массаьрга оцу тезетахь чӀогӀа Дела реза хуьлда аьлла хьарбара. Шайна ца моьттучу кепара чӀогӀа накъостал а хилла, чӀогӀа доккха гӀуллакх а хилла. ХӀинца дийцина ца довлал доккха хӀума ду шайна хилларг аьлла. Иштта и шуьга Тверской областехь Ӏаш болу оцу нахе иштта и церан баркалла дӀаала аьлла, иштта тӀедиллинера суна, аса иштта дӀабоху шуьга. Дела реза хуьлда, Хьасан, хьуна, Абдул, хьуна, шун накъосташна а, массарна а, дакъа мел лаьцначарна а, оцу нехан а чӀогӀа дог ийца аша, тӀаккха хаза нехан санна чӀогӀа гӀуллакх дина аша, Дала мукъалахь, Делера шайна ял а яьккхина аша. Дала аьтто бойла шун, Дела реза хуьлда шуна. Дала иштта вовшех хьовса арахь латтадойла вайнах шаберш а. Амин. Салам деллачаьрга массаьргара, ва Ӏалайкум ассалам, салам хьаийца. Ӏадика а йойла шу, Дала аьтто бойла шун.